Di pinggir jalan dalam mobil gitu. Dalam mobil apa? Angkot. Angkot. Dalam mobil yang menarik itu? Pinggir jalan, ya? Pinggir jalan. Jalan tidak berhenti. Ngumpul. Tahu. Itu loh aku. Gimana, Ken? Gua ada tadi itu dari situ. Ada? Mertuanya. Ngapo ini? Maskernyo sampai bedarah galo tu kan? Keluarga ni lo kan tangan aku. Oh, kau tangkis ya? Keluarga. Oh, itulah kena tangan kau, luka. Iya, ini tangkis tu itu. Terus kau teriak tak? Teriak, cuma dak katek nak nolong, memang dak berani nak marah. Jadi posisi itu dalam angkot atau sudah di luar angkot? Dalam angkot. Dalam angkot itulah. Ada penumpang lain tak? Ada sikok. Sikok. Nengok ke dia? Nengok bae, betino. Cewek, cowok? Cewek. Cewek juga. Setelah kau dianiaya dia, kau keluar? Aku nak balek kan. Terus masih dia tu keras, aku lembuti dulu. Aku nak balek ada becak. Baru naik becak aku. Baru naik becak. Udah tu pergi mobilnya? Tidak, masih duduk di situ lah dia. Di situ lah. Malahan dia ngomong, "Aku dak apa-apa, dia tebuang, kau nak ngelapor kan." Itu ya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.